Vas-y, je te suis. J'espère que cette traque nous vaudra une perdrix bien dodue. Lorsque l'abbé aura acquis la gratitude de Tedmund, il nous remettra Fulke. Cela ne nous coûtera rien de plus. En supposant que cette tête de bois tienne parole. Va voir, Sénine. Je ne dois pas être vu. Vite, ma capuche. Ah, tu préfères œuvrer dans l'ombre. Guide-moi, Sénine. L'accès à cet endroit est interdit. C'est à moi! Non! Non! Protégez-moi! Hé là! Max! Verschuldet Verstand! Auf! Schäte! Bleiut! Revereres! Gafrat! Fundayat Yeshe Wilat Billam! Je ne suis pas celui que vous croyez! Relâchez-moi! Arrête de brailler et on te laissera la vie. La vie! Que tous les saints me protègent! C'est le silence qui te protégera, Tedmund. Pas tes seins. Help! Claude! Vole, mon ami. Nous avons celui que nous sommes venus chercher. Cette aventure ne t'a-t-elle pas remué les sangs? Tu ne préfères pas œuvrer dans l'ombre? Nous l'avons fait. Nous avons enlevé un homme, rapidement, et sans être poursuivis. Nous nous cachons au cœur de la foule. Mais seulement jusqu'à l'instant du succès, du coup final. Je préfère parler et agir franchement. Les rois et les seigneurs qui ne le font pas sont rarement compris.
Mais en tant que dirigeant, tu ne peux nier que la finesse et l'intrigue font partie d'une cape indispensable. Combien, au sein de ton clan, connaissent les vraies raisons de l'absence de Sigurd? Tu as saisi mon idée. Un chef doit savoir quand parler et quand se taire, car le silence n'est pas toujours un mensonge. Mais il peut y ressembler. Tu adhères à l'idée de se cacher au vu de tous, dans toutes les circonstances. Je l'applique en toutes choses. Halte, Danois! Au nom d'Elfred, roi du Wessex, j'exige que vous me remettiez son royal sujet. N'approche pas, chrétien, si tu ne veux pas que j'embroche cet homme. Pitié, je ne suis pas celui que vous cherchez. Garde l'œil sur lui. Il rapportera une belle rançon. Si jamais tu bouges, je t'entaille les talons. Nous avons ton homme. Maintenant, mettons fin à cette farce, qu'on puisse repartir. Tu es sûr qu'il s'agit de Tedmund? Il est vêtu comme un seigneur, mais il est plus petit et plus replet que dans mon souvenir. Je ne suis pas Tedmund. Non, je le jure sur la croix. Je ne suis pas le Thane Tedmund. Par le ciel, qu'est-ce que c'est que cette histoire? Qui es-tu? Parle et vite. Sinon, je te tranche la gorge et je t'abandonne au corbeau. Shergar. Je m'appelle Shergar. Le seigneur Tedmund me paie une misère pour que je me fasse passer pour lui. Frère Shergar? Tu es bien loin du prieuré d'Augustin. Oh, j'ai quitté le cloître il y a de nombreuses lunes, monseigneur. Je n'étais pas fait pour la vie monastique. Tu peux encore nous servir, Shergar. Organise une rencontre avec Tedmund. Fais-le sortir à découvert. Tedmund se moque de moi et de ce que je peux avoir à dire. Je reçois toujours mes ordres par écrit. Je le connais à peine. Si tu ne peux pas nous être utile, je ferai aussi bien de te tuer tout de suite. Non, attends. Laisse-moi réfléchir, d'accord? Ah, des Danois. Pour franchir les murs, il vous faut des Danois. Il y a un campement de pillards à l'ouest dont on m'a dit de me méfier. À la place de Tedmund, j'ai donné ordre à des soldats de les capturer. En faisant vite, vous pourrez peut-être les en empêcher. Si d'autres Danois acceptent de prendre part à l'assaut, nous aurons la diversion dont nous avons besoin pour entrer dans Worcester. Si les Saxons ne les massacrent pas avant. Ceci dit, je représente toujours Tedmund. Je pourrais parler à leur capitaine pour qu'il envoie ailleurs ses troupes. C'est un plan téméraire. Les Nornir tissent des chemins tortueux que nous ne pouvons dénouer. Il semble que Worcester ait toujours fait partie du nôtre. L'abbé, reste sur le qui-vive. Nous te préviendrons dès que nous serons prêts à capturer Tedmund. Et celui-là, il en sait long maintenant. Il va venir avec nous. Et s'il nous trahit, ses bourgs se tremperont dans les braises. Vous ne le regretterez pas. Mon naturel rusé éliminera tout besoin de faire couler le sang. Compte quand même sur moi pour te tuer, si tu ne cesses pas de parler.
L'intérêt de se faire passer pour Ted Moon fond comme neige au soleil. Au fait, comment devient-on un double? Y a-t-il des défis à relever ou des épreuves? Je suis né avec la malchance de ressembler à quelqu'un. J'aurais dû rester sur le chemin que Dieu m'avait tracé. Et qu'est-ce qui t'en a écarté? Je suis le 7e fils d'un pauvre paysan. Comme il ne pouvait nourrir une bouche de plus, il m'a confié au moine. La vie du cloître ne te convenait pas. J'ai cru que l'habitude et la répétition seraient réconfortantes. Mais je n'ai connu que la prière et le travail éreintant. Les Nornir tissent d'étranges destinées. Et aujourd'hui, ta vie dépend du destin que tu tisses toi-même. Oh, je ne suis pas doué pour le mensonge. Je manque de naturel. Et les mains moites, je payais. Mais je vais essayer. Ah, la pierre de touche de tout art. Le capitaine ne connaît pas bien Ted Moon. Si nous gardons la tête froide, il ne mettra pas en doute mes ordres. Enfin, je l'espère. Nous arrivons trop tard. L'horreur nous a précédés. Il faut sauver les survivants, quel qu'en soit le prix. Mieux vaut aborder prudemment, capitaine. Il boit beaucoup et tue sans réfléchir. Oui, c'est moi, le Thane Ted Moon. Je viens discuter des ordres que je vous ai donnés il y a moins d'une journée. Cet empoté va tous nous faire tuer. Vous avez tué les nôtres, hommes, femmes et enfants. Silence, tas de chiens! Vous êtes des esclaves du Kent maintenant! Thane Ted Moon? Qu'est-ce que tu fais ici? Comment oses-tu t'adresser à moi de la sorte? Tu ne sais pas qui je suis? Si, Ted Moon, comme je l'ai dit, je ne cherchais pas à te manquer de respect, Seigneur, mais on m'a signalé ton retour à Rochester. Ah oui. Et est-ce que j'ai l'air d'être à Rochester? Eh bien, non, Seigneur. Un sage vient toujours sans se faire annoncer. Tu voyages en étrange compagnie, Seigneur. Un Sarrasin et un Danois. Je suis là pour conseiller ton Thane sur les mœurs de mon peuple. C'est exact. Une sorte d'échange entre peuples. Et j'irai peut-être un jour visiter ta noiterie. Norvège. Tu me prends pour un étranger, mais ne sommes-nous pas tous le reflet des lieux que nous avons visités? Oui. À part ça, vous avez d'autres ordres, Monseigneur? Oui. Je t'ordonne de cesser de traînasser et de retourner avec tes hommes dans tes quartiers. Et les Danois qu'on a capturés? Il faut tous les tuer! Jusqu'au terre! Désolé, non. Laisse-les là, ligotés, en guise de festin pour les loups et les corbeaux. Ce sera tout, tu peux partir. Oust! Une ruse convaincante qui te vaut ta liberté. Va, et vis ta propre vie sans marcher dans les bottes d'un autre. D'accord. Après ce petit aperçu du pouvoir, je me demande si je ne ferais pas un bon chef. Oui, dépêchez-vous. Allez vider des chopes et remplir des croupes. Allez, tas de lambins! Ted Moon a donné ses ordres! Attachés comme des animaux. Il faut que je les libère. Quelle bonté. Merci beaucoup. Nous te devons la vie, l'ami. Ces Vera de Saxon nous auraient tous tués. Sans l'ombre d'un doute. Mais vous avez l'occasion de riposter. Marchez avec nous sur Rochester et mettez la ville à sac. J'aimerais beaucoup, crois-moi. Mais nous ne sommes plus assez nombreux pour enfoncer ces murs. Et nous n'avons pas d'alliés dans le Wessex.
Personne sur qui compter pour attaquer ces gens. La Mercy répondra à l'appel. Gedrich fournira une horde de vikings. Nous allons envoyer un message en Oxenfordshire. Les hommes de Mercy seront ravis de s'en prendre au Wessex. Comment t'appelles-tu, guerrière? Runa et Gilsdottir. Nous avons besoin de navires, Runa. Nous avons une petite flotte amarrée en amont. Mais une chaîne bloque le passage aux murailles de Roocester. Je vais l'ôter, et tes gens pourront apporter leurs navires. Il faut rassembler ses armes et ses armures. Gedrich et les hommes de l'Oxenfordshire en auront besoin pour cacher leurs origines merciennes. Mes guerriers se sont vus refuser le Valhalla aujourd'hui. Je ne peux pas supporter l'idée d'offrir leurs armes à d'autres Saxons. Leur sacrifice a été grand. Leur récompense, encore plus grande. Et notre victoire leur rendra justice. De quoi calmer leurs ombres inquiètes, je te le promets. Tes hommes apporteront-ils ces armures au combat? Et quel est notre plan? Au matin, tu iras à Buckingham, rappeler à Gedrich sa promesse. Quand tu auras son accord, viens me rejoindre sur la berge, près du port de Roocester, avec les navires. Il faut auparavant avertir l'abbé Kinnebert. Il aura besoin de temps pour réunir ses secours. Runa, cette tâche sera la tienne. Je te dirai où le retrouver avant ton départ. Tout semble en ordre. Je partirai à l'aube. Bien. Dans ce cas, allons boire. Tu as voyagé loin pour accomplir ton devoir. Est-ce là la vie de ceux qu'on ne voit pas? Toujours sur les routes? Mon chemin sort de l'ordinaire. Le credo voyage. À nos yeux, nos idéaux sont universels. Donc tu n'as aucun foyer? Pas le moindre. Non. Étrange. Pour moi, le foyer, c'est la famille. Et je n'ai pas de famille. Personne. Pas même Aitan. Mes parents, mes frères, tous sont morts. Moi, j'ai perdu mes parents lorsque j'avais 9 ans. Sans Sigurd, je serais sûrement... Il y a toujours un lien indestructible. Oui. Les enfants... ils sont déroutants. Ils sont la source autant d'inquiétude que de joie. Jusqu'à en briser le cœur. Et si on est chanceux, ils nous remplacent. Je n'ai pas eu cette chance. J'ai eu un fils. Il me manque beaucoup. Encore aujourd'hui. J'en suis désolé. Vas-y. Il m'a été enlevé. Par quelqu'un que j'aimais. Un ami. Un mentor. Un homme qui avait toute ma confiance. Celui en qui on a toute confiance peut tout nous prendre. Et il m'a tout pris. Tout pris. Roocester ne sera pas une cible facile. Il est temps de se préparer. On m'attaquera à vue par ici.
faut que je nettoie ce fort, et que je brise cette chaîne pour déplacer sans danger nos navires en amont. Le mécanisme doit être à l'intérieur. Une fois la chaîne ôtée, Godrich et les navires pourront passer. Eivor, nous attendons tes ordres. Vous avez vos armes et vos armures? Oui, homme des corbeaux. Bien. Maintenant, on se retranche et on attend nos amis. Bonjour, mon vieil ami. Lorsque s'est présentée l'occasion de planter une hache dans le Wessex, tu as pensé à moi. Quel honneur. Tout le reste est en place, Eivor. Nous sommes prêts à prendre Rochester. Rassemble notre armée. Nous allons faire sortir cette souris de son trou.
Détendez-vous, on va y arriver. Protégez le bélier! Repoussons ces saxons! Nous devons trouver un moyen d'abaisser ce... Je vais m'en occuper. Attention! Edmund s'est terré dans la cour! Il faut avancer! Attention à cette huile brûlante! Continuez! À l'intérieur! Ils ont soigneusement fermé les donjons ici. Alors c'est qu'il faut chercher une entrée plus haut. Je vais t'achever! Un autre saxon rejoint sa tombe! Joli coup, Eivor! Allez, crève! Je vais te tuer avant que tu réussisses à prendre ce fort. Si vous me tuez, tout le Wessex se dressera contre vous. Dis au revoir!
t'attaquer à cette forteresse, Danois? L'armée d'Elfred accrochera tes boyaux au rempart. Nous ne sommes pas là pour de la pierre et du sable, Deadmund. Je vous conchis, toi et tes dieux grotesques. Je ne m'inclinerai pas comme une poupée de son. Plutôt mourir. Combien ton roi sera-t-il prêt à payer pour qu'on laisse ta tête posée sur ton cou? Une armée marche sur nous depuis le sud. Un religieux du prieuré de Saint-Adrien avec un Fyrd. Ah, serait-ce l'abbé Kinebert? Dieu soit loué. Si vous ne vous intéressez qu'aux richesses, l'église en a à profusion. Tu seras libre s'il nous fait une bonne proposition. Un coffre ou deux d'argent en échange d'un vieux raccroté. Reste calme, ou je ne pourrai pas empêcher mon ami de te trancher la gorge. Attention, païen. Tu mourras pour les sévices que tu m'as infligés. Danois. Je ne te veux aucun mal, Thane. À mes yeux, tu n'es qu'une belle rançon, rien de plus. Et c'est pour de l'argent que tu as enfoncé mes portes et tué mes hommes. Tu n'as aucun honneur. Tais-toi, ou je te rends aux Saxons avec 10 doigts de moins. Vous, vil païen, libérez cet homme, ou ressentez la morsure du fer. Et qu'est-ce que tu nous offres en échange? Vos vies. On a perdu beaucoup d'hommes en prenant ce donjon. Cela mérite compensation, esclave du Christ. 20 coffres d'argent. Donne-leur ce qu'ils veulent, Kinebert. Une somme conséquente qui laisserait vides les coffres de l'église. Je ne puis le faire sans recevoir d'assurance. Tedmund! Une extorsion en échange de ma vie? Tu es arrivé bien vite, l'abbé. Peu de temps après que ces maudits serpents ont envahi mon fort. Par la grâce de Dieu, Tedmund, une vision terrible m'a assailli en priant. Un Fyrd de païen, ta vie menacée. Une coïncidence qui me paraît assez alarmante, l'abbé. Aurais-tu... Par Dieu, mon bon, tout va bien. De l'air. J'ai besoin d'air. Il est mort. L'œuvre d'un poison, sans doute. Non, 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 non. Relevez-le. Il ne peut pas être mort. Il ne doit pas être mort. Du poison? Comment a-t-il pu s'empoisonner entre nos mains? Beaucoup de rois et de peureux ont sur eux du poison en temps de guerre. Pour éviter la capture et la rançon. C'est un désastre. Elfred va choisir quelqu'un d'autre et... Par tous les saints, Elfred, comment vais-je expliquer ça au roi? Nous avons emprunté ce chemin ensemble, Kinebert. Tu regrettes peut-être où il nous a menés, mais tu dois remplir ta part du marché. Tu auras cette dame. Il me faut une journée. Reviens à mon abbaye demain et tu... Oh Seigneur, mon doux Seigneur. Je commence à en avoir assez de ces retards. Nous devrions oublier Kinebert et trouver Fulke nous-mêmes. Calme-toi, Eivor. Va voir Gedrich et libère-le de son serment. Nous nous reverrons à l'abbaye de Kinebert. Vous avez combattu comme des bêtes surgies de ton enfer, Gedrich. Tu es relevé de ton serment envers moi. Cela m'a plu de combattre à tes côtés, face à ces chiens galeux du Wessex. Puisse notre amitié durer. Je n'ai rien à faire de ce buisson d'épines entre religieux et seigneurs. Je suis là pour Sigurd. Je comprends. Quand tu l'auras retrouvé, viens me voir. Nous festoirons et chanterons en l'honneur de l'amitié.
D'accord. Cet endroit est très bien gardé. C'est trop silencieux. Où sont les frères ou les hommes de l'abbé? Je devrais être ravi, mon frère, mais je ressens une certaine appréhension. Quelque chose ne va pas? J'ai suivi l'abbé ici sans le quitter des yeux. Mais je n'ai vu aucun des moines, ses serviteurs. Mort? Je ne crois pas. Mais ce silence sépulcral ne me dit rien de bon. Où est l'abbé en ce moment? Dans ces quartiers. Viens et reste sur tes gardes. As-tu l'impression de sentir le Pourquoi parfum de le la fidèle trahison? berger s'allierait-il à l'hérétique? Kinebert convoite le pouvoir et un rang élevé. La mort de Tenmund lui impose de les acquérir autrement. Tu penses juste. Garde les yeux ouverts et ta lame en main. Kinebert, tes invités sont là. Venez, le souper est prêt. Notre cher abbé m'a chaleureusement invité. Il m'a dit que des amis étaient avides de me voir. Il est un peu tôt pour souper, je sais. Mais la bière de Kinebert accompagne si bien l'agneau rôti et les pois aux myrtilles. Je n'ai pas su y résister. Où est mon frère? Il n'est pas ici? Mon Dieu, où peut-il bien être? Si tu la tues, nous ne trouverons jamais Sigurd. Assieds-toi, Eivor. Mange, et laisse-moi te conter l'histoire d'un homme qui parle avec les dieux. Tu te moques de moi. J'ai tué pour moins que ça. J'en suis certaine. Mais n'est-ce pas la règle dans ce triste monde? Nous éliminons les moutons et réduisons le troupeau comme nous l'entendons, toi et moi. La plupart de ceux qui arpentent cette terre ne sont guère plus que des outres de sang, de la simple chair. Mais pas Sigurd. Sigurd est autre chose. Il a été touché. Et déifié. Les dieux parlent à travers lui. Tu l'as attiré grâce à ce mensonge. Tes mots ne sont qu'artifice. Tu aurais dû écouter, Eivor. J'ai tenté de te le dire. Les dieux existent, et leur pouvoir est à notre portée. Tu ne le trouveras pas. Pas avant que j'ai eu mon content. Aux vieux amis. Elle est vraiment délicieuse, Kinebert. Y mets-tu des clous de girofle? Bien. Voilà qui conclut ce souper. Tuez-les, et apportez leur corps à mon sanctum à Kantwarabur. Ils seront bientôt sur nous. Il y a peut-être une autre issue. Fulke a dit que son sanctum se trouvait à Kantwarabur. Oui, et non sans raison. Je ne m'y rendrai pas tête baissée. Elle a peut-être menti. Peut-être, mais c'est notre seule piste.
J'espère que tout ce sacrifice d'innocents en vaut la peine. Il s'agit de Sigurd, de mon frère, évidemment. Alors viens, allons plonger dans la gueule de la mort. Je n'ai jamais eu envie de mourir vieux. Ce ne sera pas en vain, Eivor. Nous trouverons Sigurd. Il n'y a pas que lui. Je veux que Fylke souffre. Cet endroit regorge de gens à la solde de Fylke. Sigurd sera bien gardé. La prudence et la finesse s'imposent. Allons-y. Montre-moi ces terres, mon ami. Pourquoi Fylke nous révélerait-elle son sang? T'en as pas. Elle est victime de son arrogance. Ce qui l'empêche d'envisager l'échec. Son esprit circonspect lui dit peut-être autre chose. Sois mes yeux, Sinin. Quoi que nous trouvions ici, garde la tête froide. Tu me traites comme un enfant, Basim. Je te protège plutôt comme un père. Ta faim violente ne servirait à rien. Il te reste beaucoup à faire en ce monde. Je le sais. Des énigmes, toujours et encore. Loin de là. Je perçois une grandeur chez vous deux. Ton destin n'est pas de tacher de ton sang les pierres de cette demeure divine. Montre-moi. Bon, prudence avant tout. Si elle est toujours là, je raserai cette maison du Christ par le feu. Déploie tes ailes, Sinin. J'ai besoin de ta vue, mon ami.
vos armes, Basim! Allons-nous foncer tête baissée? Allez, les gars. Il va souffrir et longtemps. Ce doit être le chemin vers le sanctuaire. Alors allons-y. Je peux sentir la puanteur de cette femme. Aide-moi, Basim. Sigurd est ici. Je suis là, Fulke! Affronte-moi! Méfie-toi, Eivor. Tu entres Que dans veut ce dire ceci? Toutes ces allusions à des elfes et à des démons. Les plans de la grande forteresse dans le Wessex. Y a-t-il ici quelque chose qui nous aiderait à y entrer? L'évangile de Marie-Madeleine. Parodin. Quelle triste tapisserie elle a tissée. Pour chaque goutte de sang qu'elle a versée, je boirai une corne d'hydromel. Sigurd. Eivor! Qu'est-ce qu'il y a? Dis-moi que tu as trouvé quelque chose. N'importe quoi! Peut-être, oui. Une forteresse dans le Sussex. L'ordre y forme des soldats.
Nous devons être sûrs. Le temps joue contre Sigurd. Il y a autre chose? Des documents qui intéresseront ceux qu'on ne voit pas. De quoi intéresser Hightam. Mais pour ce qui est de Sigurd, notre seule piste est Portchester. S'il est au fort de Portchester, il nous faudra une grande armée pour en abattre les murs. J'ai maintenant beaucoup d'amis en Angleterre. Si je les appelle, ils viendront. En effet. Basim, elle lui a tranché le bras. Est-ce qu'on peut survivre à une telle blessure? Le corps le peut, oui. L'esprit, difficile à dire. Une telle privation peut pousser au désespoir. Si tu sous-entends qu'il se donnera la mort comme Tenmund, oublie cette idée. Sigurd n'est pas un lâche. Je dois dire aux habitants de la colonie que leur Jarl est toujours retenu. Cela va leur déplaire. Nous n'échouerons plus, Eivor. J'irai en éclaireur et préviendrai la colonie quand j'en saurai davantage sur Portchester. Tiens-toi prêt. Où est-il? Où est Sigurd? Il est en vie. Mais pas avec toi. Où est-il? Pas maintenant, Dag. Il faut que je parle à Randvi. Tu ne l'as pas trouvé, n'est-ce pas? Réponds, Eivor. Nous devons savoir. Je dois parler à Randvi. Laisse-moi passer. Tu ne l'as pas trouvé parce que tu ne l'as pas cherché. Je vois en toi, Eivor. Je sais bien qui tu es. Eivor, tu reviens seul. Cela ne présage rien de bon pour Sigurd. Je ne l'ai pas trouvée. Cette folle de Fulke, elle a réussi à filer. Elle l'a emmenée dans le Sussex. Il nous faut une armée. Fais jouer nos alliances. Rappelle que des serments m'ont été prêtés. Nous devons agir avant que... Avant que... Avant que quoi, Eivor? Elle l'a supplicié, Randvi. Des actes indicibles. Elle lui a coupé un bras et l'a laissé en cadeau. Je crains qu'elle ne veuille le tuer. Lentement. Par les dieux.